Un dann sin mer jetzt ok goot in Opferland ok. Hey, you're Matthew Kane. My squad was scattered. Just got word we're assembling back at the entrance to this facility. Watch yourself. There's acid sprayers in here that'll chew through armor in no time. Warning, decomposition solution activated. Regruppieren, immer noch. Dreiht de Runde ab. Jo, hier doch, hä? Gottes Willen. Der bekotzt mich. Ah, ich seh schon. Ein scharfer Bruder. Ein scharfer Dodo-Bruder. Etwas Rüstung. Munition brauch ich net, gell? There are freaking zombies down here. I just killed one, but it bit me. Shit, I need a medic. These aren't zombies, they're partially strong-minded Marines. Ja, This is some kind of dumping ground for botched transfers. Ja, sieh du, hä? Da kommt der hergekrochen. Dieses Gesindel. Da komm ich net uff. Ab damit. Ja, pass auf, nemm mich mit. Brauch den nimmer. Der bleibt drin. Der schleicht dich genauso. Und man, ich krieg Komplexe da drin. Das ist schon immer. Batterien, gell? Für den Blaster. Ja, Mann, geh weg da. Freunde, Schluss mit lustig. Kommt die Nagelmaschine. Hilft immer. Da bin ich ja da, also Gott. Alles blutig. Und dann Sause jetzt. Im Sauseschritt. Da oben. Ja. Batterien, gell? Batterien. Ja gut, das is mal richtig. Los, weg da. Oh Gott. Knapp bei Kasse. Was machen wir denn da? Die wollen wir abkratzen. Könnt ich eigentlich den nemme, gell? So, er is fort. Er is gfloggen, voller Freude. Da fliegt er noch. Ja. Allerhand los. Wart einmal. Nimm den da. So, wie schaut's denn aus? Wer mag noch? Der mag nimmer. Bissel Klump, gell? Ich steh auf Klump. Da hinten geht's weiter, gell, aber da vorne. Da mein ich, sitzen noch drinnen. Meine Freund. Oder net? Dann such ich mal da unten eure Freund. Ein paar find's nimmer, gell? Where the hell is everyone? I can't get readings on any med chips. Toll. We gotta regroup or they're gonna pick us apart. Scheiße. Wir müssen Schlamassel. Ja. So ein Granatenschlucker. Sollt mer leider wieder oben raus, gell, in die Suppen. So, die Lage besser. Wer? Mann, gib mir Ruhe. Leg mal ohne Hacken, geben Sie Ruhe. So, wie schaut's denn aus da unten? Ja, da schau her. So you're still alive. Good. Let's go hook up with my squad at the entrance. Ja, Mann, ich leb noch ein bissel. Wart einmal. Das hab ich gerochen. Ja, Mann, außi da. Multiple entities detected in Reservoir 12. Ja, gut einmal. Darfst schon schießen, gell? Genug für alle da. Target sighted. Sehr fix, geh weg. Da unten, oder? Ich bin unten. Genug spioniert. Du, wart emal. Raketen. Brauche du wie alles. Etwas Rüstung. So, ja, en Haufe Granaten. Come on. Moment, die Keule. Da hilft grad ein schweres Geschütz. Geht das? Ja, ich seh schon, schießen kann der nix. Der trifft uns, aber grad keine Gegner. Ja, Mann, was hat er dann? Batterien? Braucht keiner. Intruder alert. Sector D4-K9 terminated. Eine Weste. Scheiße. Und? Ich glaub, die krieg ich nicht. Scheiß drauf. Der Rook und der Wong. Damn, are we lucky to see you. We're the last of Cobra Squad. That door is the exit out, but we can't get through the security scanner. Yeah, it fried Private Johnson when he tried to go through. I analyzed the scanning circuits. All they're looking for is proper Strogg ID codes. Wouldn't Kane have those codes? He looks pretty Strogg to me. Yeah. Yeah, I bet they do. How about it, Kane? You want to try walking through? It should read you as Strogg. Let me see that rocket launcher. Here. Now, if you hold scope after you fire a rocket, you can guide it where you want it to go. It's great for shooting around cover. Und jetzt muss ich den Laserscanner deaktivieren. Ja, gut. 1 minute and you'll be back in the battle. That's all I can do. See you around, Marine. Geht schon. Also wieder Strogg, gell? Geht das schon? Kane, you have to get out of here. I don't know how much longer I can last. Go! Get out of here! I can't control it! Run! Scheiße, der Boss. Nicht beim Bossfight. Oh Gott, das kann ein bisschen dauern. Tasche, out of money. Des blöd is, der lodt immer widder sei Ding noch, gell, sei Energie. Geh doch, hä? Scheiße. Vielleicht sollt ich dazwischen speichern, hä? Mittendrin. Wart emal. Jetzt komm emol, den do. Mittendrin. Moment. Den wollt ich mache. Entdeckte Partikeln. Etwas. Ab damit. Wie schaut's aus mit Munition, hä? Mit de Granaten. Wobei, net die beste Wahl. Ja, hier doch, hä? Is des Magic, oder wie? Ja, pass auf. E bissje noch. Komm gleich. Scheiße, Ladehemmung. Was, Baby? Bin fort. Scheiße, blöd Nägel. In Deckung. Macht ernst. Scheiße. Hätt ich fast gehabt, gell? Ja gut, ich hab en. Den hammer do gebrusselt. Aber besonders schwer war's net, gell? Er fordert grad e bissje Taktik. Pass auf, der Scanner. Pass auf, do sin mer richtig. Station 48 security grid deactivated. Ja gut, der Weg is frei. Just wait a second and I'll be done. Finished. Ach so, hier wieder. Back into the war, Marine. Ja, des is en Service. Den hat der Strauß aa gehabt, bevor se en umgebracht haben. Ja, Buam, wo steht noch? Verstanden Sie doch schön. Die war dicht. Alle vom Turm rein. So schön. Meine Kollegen hat leider zerlegt. Eindrucksvoll, schön. Er flüstert, jetzt nimmer. Und auf damit. Auf Kuschelkurs bin ich nicht. Schön, wa? Profi. Ein Profi, wie schaut denn aus? Deine Waffen kannst du behalten. Aber die teilen gut aus, gell? Die Herrschaften. Moment, jetzt sin mer soweit. Ja, die erwarten könne. Scheiße. Der Mann war da, Tritt in die Eier. Warte mal. Mein bester Freund, gell, der Buck. Ja, pass auf. Kommt der Herr Meier. Mittendrin. Wie schaut denn aus mit ein bissel Mode? Kann der neue Weste vertragen. So, der Mund, der geht zu mir. Look, it's Matthew Kane. He's alive. Come on, get on board. We'll have you back at the Hannibal in no time.